Ажәеинраалақәа рыҩуеижьҭеи акыр ашәышықәсақәа ҵуеит. Урҭ рҿы ажәа лыԥшаахқәа рхы иархәаны иаадырԥшуеит ажәлар рҟәыӷара ду, ртрадициақәа, рқьабзқәа, аԥсадгьыл абзиабара, адунеи иаҵоу аԥшӡара. Ажәакала, ирацәоуп апоетцәа раԥҵамҭақәа рҿы иззышәаҳәо арҿиаратә гәацԥыҳәара рызҭо. Хәажәкыра 21 адунеи зегьтәи апоезиа амш ҳәа иалкаауп. Уи иамоуп ахатә ҭоурых. Иара аҵакы дазааҭгылеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Апоезиа амш ари ҳара ус ҳхатәы аԥшьгарала ихацҳаркыз акы акәӡам. Адунеи атәылақәа иазгәарҭоижьҭеи акрааҵуеит, раԥхьаӡа акәын ишыжәдыруа, 1999 шықәса рзы ЮНЕСКО ала ишьақәдырӷәӷәеит апоезиа жәларбжьаратәи амш акәны. Убри аахыс адунеи атәылақәа аԥхьаӡа иргыланы Америка, Европатәи атәылақәа иазгәарҭо иалагеит. 21-тәи ашәышықәса ҳанҭала нахыс Урыстәылагьы иазгәарҭоит, егьырҭ ихьԥшым аҳәынҭқаррақәа реимабзиара иалоу атәылақәа иазгәарҭоит, иааҳакәыршаны иҟоу атәылақәа. Убас ҳаргьы ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы иҳаӡбеит убас еиԥш ала иаԥшьаагарц, адунеи арҿиара апроцесс ҳаргьы ҳалахәзарц ас еиԥш иҟоу апроектқәа рыла. Убри ауп ари аханатә амҩа заҳҭаз. Ну, иацакәушәа иҟоуп, аха раԥхьаӡа акәны имҩаԥаагеит акультуратә центр Абаза ҳәа иҟоу, 2011 шықәса рзы. Убри аахыс есышықәса ибжьамыжьӡакәа имҩаԥаагахьеит. Апоезиа алитературатә бызшәа иадоуҳатә мазараны иԥхьаӡоуп. Уи иалнаршоит ган рацәала амилаҭтә культура абеиареи иара иаҵоу аԥшӡареи раарԥшра. Анык лоуп сызхылҵыз, жәларык роуп сзыхшаз. Ҩ-бзиабарак сгәаҵаҿ наӡаӡа илашаз. Акаԥхьа еигьмыхьшәашәааит бзанҵык. Рыҩбагьы еицызааит, ирхазааит урҭ ԥсык. Адәаҿы ихәмаруан ахәыҷқәа, исзыԥшаауамызт иахәҭоу ажәа, исԥырхагоушәа ахәыҷқәа рыбжьқәа. Сгәаҿы ианыҩуа сбызшәазы ашәа, сгәы иснаҭон, сырцәыбналон ахәыҷқәа. Исҭахын иаԥысҵарц сбызшәазы ашәа. Апоезиа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ишоит: алирикатә, аепикатә, афилософиатә, апублицистикатә уҳәа. Аусмҩаԥгатә иалахәыз иазгәарҭон еиҵагылоу аҿар арҿиара рызхьарԥшра шхымԥадатәиу. Сгәы иаанагоит, абриуа аиԥыларақәа иаҳнаҭоит, ҳахәыҷқәа абаҩхатәра рымазар, ҳара ҳахь апоезиахь рхы дырхап ҳәа. Сгәы иаанагоит, арҵаҩцәа идырҵо адыррақәа аԥеиԥш рымоуп ҳара ҳҵаҩцәа аҭоурых аҿы. Иахьа ҳара ҳзын ныҳәоуп, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ҳпоетцәа, аманшәалара, шәџьабаа ижәбо, сара сгәы иаанагоит, ибзабааны иаҳԥылоит ҳҳәынҭқарраҿы, избанзар ҳара иҳамоуп аԥеиԥш, иҳамоуп ҳхатәы бызшәала ахьхьаҳәа ицәажәо ҳхәыҷқәа, иҳамоуп апоезиа бзиа избо. Сгәыӷуеит, абри амш ашьҭахь сгәы иаҳа изыбылуа апоетцәа, ара аҿарацәа иҳамоу, шәхы бзианы иаашәырԥшып ҳәа, аҳамҭақәа зегьы ироуеит ҳәа салҳәеит ашкол адиректор. Уи азы шәадныҳәалаз жәларбжьаратәи апоезиа амш, сгәыӷуеит, ҽазныкгьы иаҳа шәазҿлымҳахоит апоезиа, аԥсуа поезиа, жәларбжьаратәи апоезиа. Шәадныҳәалаз абри амш. Ҳмилаҭтә литератураҿы апоезиа аҭыԥ ду ааннакылоит. Аԥсуа поетцәа рырҿиаратә ҭынха иабзоураны иахьа ҳлитератураҿ иналукааша аҩымҭақәа жәпакы ыҟоуп. Аныҳәатә еиԥылараҿы апоетцәа хаатәрақәа раԥҵамҭақәа ирыԥхьеит. Ҿыц иҭаҳхып амш асахьа, амра ӡаӡа ҵысабжьык, зынӡа исхашҭит уа ухаҿсахьа, зынӡа исхашҭит уа убжьы. Зны сашьуан убжьы аҩыхаа еиԥш, саргәаҭеиуан даҽазны, сдақәа ирҭалон арҩаш бжьыхаа еиԥш, зынгьы исханаршҭуан сыхгьы. Бырлашны амшын агәаҵа иҭаршәу, убас сгәаҵа уҭаршәуп, Аԥсынра. Убас сбырлаш зқьы цәқәырԥа ахаршәуп, уаҟоуп сыԥсы ахьҭаҵәаху сара. Сыԥсы аҟны унаӡарц, Аԥсны уԥшаароуп, Аԥсны бырлаш, гәылаша гәыԥха, Аԥсны убарц, шәыԥсҭазаарак убароуп, шәыԥсынрак ургәылсроуп уара. Аԥсны ԥшӡа сыԥсы, издыруеит, Угәеисыбжь аангылар, сыԥсуеит, укаԥшамысыр, схәаҽуеит, ушьхақәа рхы ладырҟәыр, сӡыҭуеит, ухьӡ ҽаӡәы иҳәар, сӡыӡоит, сеиҳа ҽаӡә бзиа уибар сухыбаауеит. Ҳәарада, апоезиаҿ иара убас акраҵанакуеит ахәыҷқәа рзы иҩу ажәеинраалақәа. Иаарласны игәнукылар зылшо, еихышәшәа ицо, ааӡаратә ҟазшьа зныԥшуа. Ас еиԥш ажәеинраалақәа абызшәа агәыбылра аднаркуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Абга хәыҷы. Абга хәыҷы, ҵыхәа баба, ҳакәтқәа ишрышьҭаз иҿҟьаса, иҿаҵашәаанӡа ахәшә агага иаԥыхьашәеит ҳа ҳуаса. Ақәаҵараҿ қәхьанаак амҵан ҭынч ишафоз итәаны, Быжәи Муреи уи иаагәарҭан, ес, иргеит еимыжәжәаны. Џьанаҭ мҩала ухызар, еиҳа еиӷьуп угәы ӷәӷәозар, адәы иқәуп иаанхаз баба, уцәа ҭынчыз ҵыхәа баба. Еиҵагылоу аҿар рыбжьара иҟоуп зхатәы рҿиамҭақәа аԥызҵо, иара убас ажәеинраалақәа змыҩуа, аха апоезиа агәыбылра змоу. Сара ажәеинраалақәа рыԥхьа даара бзиа избоит. Уи даара сазҿлымҳауп. Ахәбатәи акласс инаркны аԥхьара саҿуп. Ақәгыларақәа ахьыҟоу зехьынџьара са сыргоит, ажәеинраалақәа ибзианы саԥхьоит азыҳәаны. Ухатәы жәеинраалақәа уҩуама? Сара макьана самылагацызт, аха сан илыҩуеит лхатәы жәеинраалақәа. Уаргьы иуҩларц уҭахума? Аиеи, салагап ҳәоуп. Ажәа аԥсы хазҵо арҿиаҩцәа ргәырӷьарақәеи рыгәҭыхақәеи ақьаад ахь ииаргоит. Урҭ рҿы аԥхьаҩ еилыкка ибоит, насгьы иаликаауеит иара еиҳа изааигәоу ахәыцрақәа. Рхыԥхьаӡара рацәоуп ажәлар бзиа еицырбо, анаҩс адунеи иахыҵәо сахьаркырала иҳараку, хшыҩҵакыла игәылҭәаау аԥҵамҭа ссирқәа. Апоет иԥсы ҭоуп ихәыцрақәа ыҟанаҵ. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.